Yes o, Nollywood actress Tonto Dikeh don tell her boyfriend her new rules. My great great people dem, Nollywood actress Tonto Dikeh say, ah, say November too quiet o, say wetin dey happen? Say October and September, dem no quiet like this o. Say she wan shake place first. Ah ah, wetin come dey shele like this? Now I come say, ha, na wa o. So celebrities dem dey like all these gbasgbos. Eh? Well, no be only Tonto Dikeh o, she say place too quiet o. Even Gistlover sef sef say place too dey quiet, make shake place small. Na im Gistlover come go carry matter o wey happen sometime for November 2019, wey dey arrest actress Tonto Dikeh, come deport am o from Dubai o. No be small thing o, my cray cray people dem. So many people come dey talk say na because of druggy na im make dem deport am, gbogbo tigbo. But she herself say no because of druggy, say na because of say one Dubai police officer call am ashawo, na im she come dey insult insult her, na im make dem come deport am. Una know say that time Tonto Dikeh and Bobrisky dem kuku be bestie of life. So na two of them bin go. Na im Gistlover come share the throwback video. Una know say e get one time sef wey Tonto Dikeh and Bobrisky dem even get small gbege. Na im Bobrisky come dey talk say, ah, im go talk o, im go talk wetin happen for Dubai o, im go talk the real truth o. Ah, till today, we never hear the talk from im mouth. But Tonto Dikeh herself talk say no be druggy. Say if dem say na druggy, na for jail dem for put her. Say no be druggy. That's why dem set her free. My cray cray people dem, no be small thing o. Na im Gistlover come go bring the throwback video. I no know whether Gistlover too don lack gist these days. Wey be say today na major throwback na e just dey do. Well, make we watch the video. Me, I no even see Tonto herself, na Bobrisky I just see dey do hand, dey do hand. So, my cray cray people dem, na the video wey come out be this o. That time o, say dem don arrest Tonto Dikeh for Dubai. Him and Bobrisky bin follow travel, so Tonto Dikeh no deny am. So Gistlover come write say, throwback to when Tonto Dikeh and Idris were still besties before devil carry shovel enter their middle. This na when police catch Tonto for Dubai. I come in peace. Alright, the first person here come say, but wetin mama the papa do then? I don forget, come laugh. The second person laugh. The third person say Tonto was caught with Igbo weed and she was heavily drunk too. Then the last person come say she was drunk and beat up security. Ah, different different story. Eh, yeah. Na wow, no wonder they say when egg fall for ground, na so e go splash everywhere. E no go mold again the way e been be together. Na why everybody just dey give different different version of the ogbonge tori. Tonto Dikeh say, why is the internet too calm? Sure, we are saving the howlers for Xmas. Come laugh. Tonto Dikeh just wan gbasgbos every day. She still come motivate us, even though my notes don full. She say, stop using your energy to worry. She come still write say, no one is shamed into transformation, but they sure can be loved into it. Start there. Wow, this is so nice. My great great people dem, as she say everywhere kuku too dey quiet o. Na she say make she shake the internet small. Na she come share o, ah, her response to follower wey try to shoot im shot o. Ah, no be small thing o. Na she come dey say, ah, no, she no dey for okrika again now. She dey for designer. No be even boutique o, na designer she want. Is either designer or nothing. So the person write say, e be like na Tonto dey enter my eyes now o. Na she come say, I no dey give man money or car again o. I just say make I tell una, if I enter your eye, abeg hold money. Na wetin I dey find now. I don stop Indian love o. E no go reach me, you turn less privilege." Come laugh say, "I am now team buy him boxers and roll on." So now na boxer and roll on na him Tonto go dey buy all. Alright o, Tonto Dikeh don do special announcement o to her new man o. Even if he never show face yet, but yeah, she gats do that special announcement so that if any man there don dey look her corner eye, or the ones wey don already dey look her for her DM, she don kuku announce to them say, ah, she be team boxer and roll on o. Before they go say, ah, she im buy kpokpogri car. This Tonto Dikeh go dey spend on man o. They go begin dey apply, dey apply, dey apply. She don already tell una say she be team boxer and roll on. The ones wey don already apply o, the ones wey even wan apply o, she don already tell una her plans. Alright, so she come still write say violence, come laugh, come say, "It wasn't me. Hashtag Shaggy." Na him he come say, "You o." Another person say, "It wasn't you, dearie." Another person say, "But we caught you in the camera. Hashtag Shaggy." Na him the last person come say, "Tonto Dikeh na cruise." Una know say recently na she just buy kpokpogri motor wey be say now sef she say as she need her motor back yo. Kpokpogri dey talk im own. Person no even know how the thing dey shele for the motor. So some people now go come dey apply say, ah, make dem date Tonto Dikeh, say, ah, at all at all na im bad pass. Goodness and mercy go everly follow them. Say, ah, Tonto Dikeh na asset o, all this kind level. But yeah, she don tell them o, she don tell them e say finish. So person come write say, "Kpokpogri na your mate?" Come laugh. Another person come say, "In the end, we learn and we move." Yes o. The third person say, "Pawpaw is a kind of food, sweet like Jemena, yellow like Tonto. Everybody like pawpaw. Pawpaw." Alright, so the fourth person say, "Make everybody hold their own money. I no even get power to give any man money. Hold yours while I hold mine." So the last person come laugh say, "It's the Indian love for me. She say if I enter your eye, hold money." Come clap for Tonto Dikeh. Abi o, everybody suppose hold im money o. Na so the life be. Hold your own, I hold my own, according to that person wey comment for that comment section o. Yes, so Tonto gats shine her eye o, because na wetin she pass through for Churchill. Say even the wedding wey dem do with Churchill, say na she finance am down to the cloth wey im wear. But now na Churchill now na im dey cater for im pikin and im wife Rosie. So even that one, I no know the full story o. Alright, so make I end here. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.